Dai laga kaw na laban gaw dai ni, dai shata hkrum na matu gaw, dai ni gaw laban hpang jahtum, laban shang lawm ai hka rai sai. Ya na laban gaw bungli ntsa gaw rai taw nga na sai. Amying nga nga, na Karai Kasang a chyeju de shata kru rai n hpring yang gaw, Amerika du ai hka shata kru gara hku nga shalai na, ngu ai grai myit ru ai rai nga. Hpa majaw nga jang she, nta gaw, ga gaw gaw, ngai na num ningtau jan, si mahpung magam gun sha re, shata kru ma hkum hte tawn kau da jang she, shata masum sha nga na, law dik gaw, dai hta gaw n mai ngu tsun timung, n mai, shata kru hku nga hkra, mai byin yang, laning ni visa nga, laning ni mi nga, nga mayu ga ra nga, n mai law ngu, gade ndang hte shata kru gaw nga ra ma, tang nga, nan du yang gaw, grai na a zawn hkran sha. Rai timung ya, ya na bat bai, dai mung de bai wa na nga jang, grai bai kawan na zawn bai rai wa. Hpa majaw nga jang gaw, ya, ndai nawku hpung ni hpe hkan du hkrum ai shaloi, grau na wa ndai Amerika mungdan kaw na nawku hpung ni a marang e mung grai n-gun lu ai. Hpa majaw nga jang, anhte Lashum mare hpung gaw, hpung masha 3000 ram nga, rai timung, makam masham lam hta kadai gara hku gade shakut gara hku sa taw nga n mu mada, masha nau law na. Rai timung, ndai gaw gaw, hpung htinggaw 50, 70, htaw Washington State kaw nga htinggaw manga sha re. Dai hte nawku hpung ngu ai bungli hta shanhte grai shakut ai hpe mu ai. Chyaw state langai kaw na, salang wa, ngai hpe shi madi shadaw mayu ai, anhte ngai gaw tsun ai dai, n re, nanhte ya she du ai rai majaw, nanhte rau ra ai, dai rai majaw, nanhte ra gaw, atsawm nawku hpung kaw lawm jang rai sai. Ngu yang, n re na, anhte na matu gaw, shawng lam na matu gaw, a myit n lu ra ai da. Ya law law se, lap shi lu tim dai, lap shi mahkra jai kau tim, anhte matu manggang n nga ai da. Shawng lam na matu mahkra lajang da ya, chyalu re da, dai rai majaw, anhte matu n ra ai da. Myen mung ni masha she, shawng lam na matu hpa n nga ai da, dai rai majaw, nga na anhte madi shadaw shang lawm ai re, nga na, dai hku na tsun wa. Tsun ni gaw, dai zawn rai ni na, shaloi, makam masham lam hta gade shakut taw nga ngu ai hpe mu ai, state shagu de dai hku na hkan mu ai shaloi, grai n-gun lu ai. Ndai IKBC kaw du ai shaloi mung, kaja ma grai n-gun lu ai, rai timung, du ai hte grai n-gun lu ai ngu tsun dat jang, hpung masha ni gaw, dai ni, masha rai majaw, dai ni lut wa hte rai, dai rai majaw, dai ni, bik ai hku na, bik ai hku na, dai hku na, grai galaw jang she nkau mi gaw grai mau wa rai ma, dai hku n re i, anhte lu ai atsam hte Karai Kasang a nawku hpung bungli gaw anhte shang lawm taw nga ai. Hpa n galaw ai, ya na zawn, nawku hpung gaw shang lawm taw nga ai, sa taw nga ai, dai nan rai sai. Karai Kasang a matu bungli galaw taw nga, nang chye hkawn ai daram hte nang shang lawm taw nga, dai nan rai sai ga nga, dai rai majaw, yawng hpe mung grau na gaw ya IKBC nawku hpung gaw mung ya, ndai shata kru, hpang jahtum shata gaw, ndai zawn rai sa, daw jau na matu Karai Kasang hkawhkam jaw ai hpe hkam la lu ai majaw mung chyeju dum ai, lam magup hku na, hkap madi shadaw karum la ai, karum ya nga ai, hpung kanu kawa, hpung ningbaw, mung madu, hpung tau ni, hpung salang ni, hpa-awn ni, hpung masha ni yawng hpe mung, grai chyeju dum ai lam tsun dan mayu ai. Grau na gaw ya de, America ting hkawm yang gaw, kara ahpraw hte rai na hkawm ai rai tim, Indiana du wa shaloi bai chyang mat wa. Dai mung dai kaw na hpung masha ni daw jau ai lam hpe hkam la lu ai, ngu ai hpe mung tsun dan mayu ai, bai na, n ding n dan ai, ngai hku na gaw, hpa n re, nan du ai kaw na tsun ai, Lashum mare hpung kaw wa yu yu yang mung, Sara Ung Sang La, hpung up i, hpung up mung n re, mu madu i, n re, hpa baw i, hpa n re. Ginwang gaw, Sara Ung Sang La hpe i chye chye ai, shi hpa baw rai, hpa n re. KBC gaw, Sara Ung Sang La hpe i chye chye ai, shi hpa baw rai, hpa n re. America nnan sa na shaloi, dai hku san kadut ai rai nga. Dai, sha myu la jang gaw, hpung up htu, anhte, Dai hku na, makam masham de hpang wa ai, dai gaw ap nawng wa ai, ya nhpung up re, nga na, dai sha Ung Sau La gaw taw, hpa baw rai, n re, hpa hte na lam n nga. Rai timung, Karai Kasang gaw jai lang ai, ya grau na gaw, an sha amyu lat an hkawng hpe, ya ndai America gaw nanhte ndai zawn rai, KBC nawku hpung hku na, makam masham nawku hpung hku na, atsawm sha tinang a ga hte asan sha rai na, nawku lu na matu ya kalang mi bai n-gun dat wa ai hta, anhte hpe Karai Kasang ndai zawn rai jai lang ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Lam magup, madi shadaw, shanglawm nga ai yawng hpe mung grai chyeju dum na lam shawng tsun yu re. Ya hku na mung, hpa n re timung, nawku hpung hku na, dai hku na chyeju dum masan masa nga, ya mu madu bai tsun yang mung, sha Ung Sau La mungga nga nna, ngai na mungga ngai n tsun shi ai, ngai na mungga gaw ya shinggan kaw she tsun ai, nawku hpung gaw n tsun ai i, Karai Kasang a mungga hpe dai hku na ten shalai ai. Dai rai majaw, mungga htawn yang pyi ngai gaw ga shajan nau n gwi shalawm ai, ya n shalawm timung, sha Ung Sau La na mungga bai rai wa, sha Ung Sau La na mungga n re i, dai ma se, dai ma yawng hpe chye shangun ai. Tsun mayu, anhte sara ni dai hku na mungga tsun ai gaw, sara ni na mungga n re, kalang lang, sara ni na mungga gaw nanhte hkan jang gaw shut na, hpa majaw sara ni mung shinggyim masha re ai majaw, Karai Kasang a mungga hpe tsan la ga, Karai Kasang a mungga gaw hkan ga, dan jang gaw, you never fail, you never, tsun ai gaw, nda de n sham mat wa, tsun ai gaw, ading sha rai taw nga. Grau nna ya, America mungdan gaw ngai gaw, ya, state, sumra law gaw, mungga hkan garan kachyan ai shaloi, ndai mabyin ni hpe mu ai shaloi, madung gaw masha gaw Karai Kasang kaw atsawm sha maloi manat na sa hkrum na, dai sha hte. Dai nga jang gaw, anhte makau grup yin masa gade mi shuk taw nga tim, nawku hpung kata gade mi shuk taw nga timung, Karai Kasang kaw nang ding taw nga nga jang gaw, nang mahtang jahtum e yawng a ntsa kaw rai wa. Karai Kasang kaw nang gaw n ding ai, nawku hpung lam kaw gaw nang bai hkan shanut mayu ai nga jang gaw, Madu Yesu tsun ai, tsing hte mam hpun lahkawng, arau gaw kaba wa na sha re. Rai timung, jahtum e gaw mam hpe sha dan na, tsing hpe gaw hpyen na nat kau hkrum ai. Dai gaw, makam masham hta anhte madung manoi manat ai wa chyu sha hpang jahtum nga ma ai. Law law se chyawm arau gaw du taw nga na, yu dat jang gaw, bung bung rai na lawm taw nga ai. Rai timung, dai hku na re ngu ai hpe, dai hku na grau na, ngai hku na, dai hku na hkawn hkrang ai, sai dai majaw, dai kaw du ai shaloi mung dai lam hpe madung, ngai gaw garan kachyan ai hku re. Kaga gaw, anhte mayat tsun ai hte maren, ngai mayat tsun ai hte maren, grai shakut sai. Rai timung, masha gaw dai ni shakut ai, hpawt ni bai shakut ai. Grai shakut sai nga na, bai rai dum mat na, shawng lam kaw bai nang n dum n dang nga jang chyawm ai gaw, sorry sha rai mat na, nang gade galaw timung, nang makam masham hta manoi manat nna n galaw ai, nang chye hku na nang galaw ai nga jang gaw, Madu Yesu bai tsun na gaw, nang hpe ngai galoi n chye nga sai hku. Dai hku n rai nga matu, shani shagu na anhte a makam masham, Karai Kasang hte nang langai hkrai gade ram intimacy with God, intimacy, Karai Kasang hte nang gade ram ni e hku hkau ai hku na, nang lani hte lani gara hku na sak hkrung ai, dai hpe madung anhte myit ra ai ngu ai hpe, tsun dan mayu ai hku rai, n-gun jaw mayu ai. Dai rai majaw, makam masham lam hte seng ai rai majaw, Karai a lam hte seng ai rai majaw, nang sha myit na matu dawdan na hpang, ya nang hpa n chye, hpa n hkam sha, rai timung, lani hte lani hkam sha wa na. Karai Kasang gaw shi a lam myit ai ni hpe hpa n chye timung, lani hte lani chye chyang wa shangun na, lani hte lani mungga lam yan ni hpe hkawn hkrang wa shangun na, lani hte lani mungkan ntsa gaw Karai Kasang a kashu kasha langai gara hku nna sak hkrung na ngu hpe madun wa na sha. Dai rai majaw, anhte dawdan na, nang chye ai made kaw na hpang makam masham ni gaw, dai hku na sa nga jang gaw, masa ni, mungdan masa, amyu sha masa, anhte shada kanawng mazum masa, nawku hpung masa, kaning re masa, gade mi shut timung, nang gaw ding taw nga na sha re ai ngu ai hpe, tsun n-gun jaw mayu re. Ya dai ni, anhte Karai Kasang a mungga hku na gaw, Yawhan a laika daw kaba 15 daw kaji 1 kaw na 17 ai lapran kaw na chyum jaw ni hta mahta rai na, ndai dai ni chyawm myit bang sa wa ga, ngu na ga saw mayu ai. Ndai Yawhan laika daw kaba 15 hpe gaw anhte galoi mung na ga ai, tsabyi hpun hte, tsabyi ru, tsabyi asi, tsabyi sun madu, dai lam ni hpe ndai gaw tsun dan ai. Ndai gaw madung gaw tsabyi sun madu gaw Karai Kasang re, tsabyi hpun gaw Madu Yesu Hkristu re, tsabyi lagung lagying ni gaw hpung masha ni re, ngu ai hpe, ndai gaw shawng mu lu na re. Dai rai majaw, ndai Yawhan laika daw kaba 15 hpe anhte myit mat wa yu ai shaloi, shi hte shi anhte chye na nga jang gaw, anhte langai hkrai gara kaw re ngu ai hpe mung, dai gaw anhte mu wa na re ngu ai hpe mu lu ai. Daw kaji 1 kaw na daw kaji 5 hpe anhte yu ai shaloi gaw, ngai gaw tengman ai tsabyi ru rai nga nngai, nye Wa gaw tsabyi sun madu rai nga ai. Ngai hta asi n si ai lakung shagu hpe gaw shi krum kau wu ai, asi si ai lakung shagu hpe chyawm gaw asi grau si u ga nga tsan kau ya wu ai. Nanhte chyawm gaw, ngai nanhte hpe tsun dan ai mungga majaw ya e pyi asan apra rai manit dai. Ngai hta noi nga mu, ngai mung nanhte hta noi nga na nngai. Tsabyi lakung gaw tsabyi ru madung hta n chyung n noi yang gaw, shi chyu sha asi n lu si ai zawn, nanhte mung ngai hta n chyung n noi myit yang gaw, asi n si lu na myit dai. Ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lagying ni rai nga myit dai. Ngai hta noi nga nna, ngai mung nanhte hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu ai. Kaning rai nme law, ngai hte hka jang, nanhte hpa mung n galaw lu myit dai. Kaji 1 kaw na 5 hpe anhte yu ai shaloi gaw, daw kaji 1 kaw anhte yu ai shaloi gaw, ngai gaw tengman ai tsabyi ru rai nga ai. Madu Yesu shi hkum shi tsun ai, Wa gaw tsabyi sun madu rai nga ai, Karai Kasang gaw tsabyi sun madu. Ndai hpe, htu ndai Esaia laika daw kaba 5, Esaia myihtoi laika daw kaba 5, daw kaji 1 kaw na hti mat wa yu ai shaloi, dai gaw hpa baw lam mu ai nga jang she, Karai Kasang gaw ndai tsabyi sun ngu ai dai hpe madu ai wa. Tsun yu gaw, Karai Kasang gaw mungkan ga hpe madu ai. Dai kaw na shi tsabyi hpun shi hkai ai. Hkai ai shaloi mung, ndai Madu Yesu Hkristu hpe shi shangun dat ai, ndai dai hpe tsun. Madu Yesu Hkristu hpe shangun dat ai, dai hta Madu Yesu Hkristu a marang e, Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni gaw, Yesu Hkristu hta, Yesu Hkristu ngu ai tsabyi hpun gaw, tsun yu gaw, hka tsun shada n nga, tsun yu gaw, hpun nli grai kaja ai, dai gaw nli hkai dat ai. Dai gaw noi jang gaw, asi grai kaja ai si wa na matu. Dai hku na yaw shada na hpun hkai ai, nga Yesu hpe hkai dat ai. Rai timung, bai si wa gaw, tsabyi shalam ni rai taw nga ai. Myen hku gaw, ဘော်ရှသီး၊ စပျစ်သီးသီး ဖို့ရန်အတွက် စိုက်တာဖြစ်ပေမဲ့ နောက်ဆုံးသီးလာတာက ဘော်ရှသီး။ တကယ်စားလို့အရသာရှိတဲ့ စပျစ်ပင်ကို ဘုရားသခင်က စိုက်တာဖြစ်ပေမဲ့ နောက်ဆုံး ချဉ်တူးနေတဲ့စပျစ်၊ ဘာမှသုံးမရတဲ့ စပျစ်သီးပဲသီးတယ်။ Dai lam hte seng nga, tsun yu gaw, Karai Kasang nan shi sun madu, shi hkai ai re ngu ai hpe, dai gaw, anhte mu lu ai. Bai na, Madu Yesu Hkristu shi gaw tsabyi hpun, shi tsabyi hpun ngu ai gaw, tsabyi kaja ai hpun, dai hpe tsun. Tsabyi kaja ai hpun nga jang gaw, dai tsabyi kasha hpun kaw jung ai lakung lagying shagu gaw, tsabyi si kaja si na matu dai sha n re, ngu ai hpe, dai gaw mu lu ai. 1 Korinhtu daw kaba 3 daw kaji 9 kaw mung, Karai Kasang gaw tsabyi sun madu, bai na, Karai Kasang gaw, ndai makam masham lam a shi gaw daju, Tsun yu gaw, Karai Kasang kaw sha yawng gaw gap mat wa, Karai Kasang hku na sha yawng dai hku na galaw mat wa ai ngu ai hpe, ndai gaw, daw kaji 2 hpe yu ai shaloi gaw, ngai hta asi n si ai lakum shagu hpe gaw shi krum kau wu ai. Ndai gaw, asi si ai lakum shagu hpe chyawm gaw, asi grau si u ga nga san kau ya wu ai. Ndai asi si na matu, grau na asi tsawm na matu, ndai n kaja ai lam ni hpe, ndai tsabyi hpun gaw, n kaja na zawn re, hkraw mat ai, alap, lamyit nyip mat ai, zai zawn re, n kaja latung ni hpang mahkra dai hku kap taw nga ai ni, dai hku mahkra hpe gaw, Karai Kasang sun madu gaw, mahkra krum kau ya mu gaw, mahkra la kau ya. Ya makam masham sak hkrung lam hta, anhte hpe dai hku na noi sai nga jang gaw, anhte kaw na n hkru n shawp ai, n kaja ai, anhte gaw kap taw nga ai ni hpe Karai Kasang gaw mu ai, anhte she n mu ai. Tsabyi lakung lakying shi hkum shi gara hpa kap ai kalang lang shi n chye. Rai timung, tsabyi sun madu gaw ayan yu taw nga ai rai majaw, dai ni hpe krum kau ya, n kaja ni hpe krum kau ya na sha re. Kalang lang anhte makam masham sak hkrung lam hta, kalang lang anhte gaw anhte kap taw nga mahkra ni hpe dai hku na n la kau mayu ai. Masha ni san la kau jang mung, pawt mayu ai, machyi ai zawn nga hkam sha. Rai timung, grau si na matu Karai Kasang gaw, na n hkru ai, n kaja ai, nang kaw kap taw nga mahkra hpe gaw, krum kau ya na. Dai gaw nang asi grau si na matu, dai hku re ngu ai hpe, dai gaw, mu lu ga, tsun yu gaw, asi grau si na matu gaw, anhte hpe dai hku na, anhte gaw nkau mi jan taw nga ai, nkau mi yet taw nga ai, dai ni hpe, anhte a ra rawng gawng kya ai lam ni, dai ni hpe daw kau ya na. Kalang lang dai hku daw kau ai ngu jang gaw, anhte hta hkam sha ai lam ni grai du wa na. Dai rai majaw, makam masham sak hkrung lam hta sa ai shaloi, anhte hta hkam sha ai lam gaw nga na sha re. Makam masham sak hkrung lam sa na grai pyaw taw nga ai, hpa machyi ai hpang n na ai, nga jang gaw, mala la grau na makam masham grai tsaw mat na chyawm gaw n chye ai i? Anhte yu masha ni gaw grai machyi na re, kalang lang nawku hpung kaw shang lawm ai grai machyi ai na na re. Rai timung, dai lam ni gaw anhte asi grau si na, Karai Kasang galaw ya, galaw taw nga ngu ai hpe, anhte chye na ra ai ngu ai hpe. Daw kaji 3 kaw bai yu ai shaloi gaw, nanhte chyawm gaw, ngai nanhte hpe tsun dan ai mungga majaw ya e pyi, asan apra rai manit dai, ngai hta noi nga mu, ngai mung nanhte hta noi nga na. Ngai hta noi nga mu, nanhte mung, nanhte, dai hku na shi tsun ai, asan apra rai manit dai, ngai hta noi nga mu, ngai mung nanhte hta noi nga na nngai. Ndai gaw, ya nawku hpung masha tai lu ai ngu mung, dai mung, noi taw nga sai, ya gaw. Noi lu na matu, shi hte shi byin taw nga sai, tsun yu gaw, Karai Kasang a nawku hpung masha tai na matu, Karai Kasang a chyeju a majaw, anhte hpa galaw n re ai chyeju a majaw, anhte hpe galaw da sai. Galaw da sai ngu gaw, dai lakung gaw anhte noi ai nga jang gaw, Yawhan laika daw kaba 13 daw kaji 10 kaw wa yu ai shaloi gaw, a baw lam nga jang she, anhte hkum chyoi pra san seng na matu re. Dai tsabyi lakung gaw noi shangun ai ngu gaw, chyoi pra san seng na matu re, ngu ai hpe mu. Nawku hpung masha tai shangun ai ngu gaw, chyoi pra san seng ai sak hkrung na matu, dai de du wa na matu sha re, ngu ai hpe mu. Dai gaw, Yawhan laika 17, daw kaji 17 kaw wa yu shaloi, hpa baw hte anhte hpe shachyoi shapra ai, Karai Kasang a mungga hte sha re. Shachyoi shapra ya ai, Karai Kasang a mungga hte sha re ngu ai hpe mu lu ai. Bai na, Ehpesu laika daw kaba 5 daw kaji 26 kaw bai wa yu ai shaloi gaw, hpa mara n kap ai, dai sak hkrung lam de du shangun ai re ngu ai hpe, dai rai majaw, anhte nawku hpung masha nga jang gaw, lang lang gaw, anhte hpa n dum ai, dai hku na n dum dam nga, n re, Karai Kasang a yaw shada lam gaw, dai chyoi pra ai, hpa ana n kap ai, hpa mara n rawng ai, dai de du na matu re ngu ai hpe, daw kaji 4, tsabyi lakung gaw tsabyi ru madung hta n jung n noi yang gaw, shi chyu sha asi n si lu ai zawn, nanhte mung ngai hta n jung n noi myit yang gaw, asi n si lu na n ta? Yawhan laika daw kaba 6 daw kaji 56 kaw gaw, ndai gaw, tsabyi lakung gaw tsabyi ru madung hta n jung n noi yang gaw, shi chyu sha asi n si lu ai. Makam masham asi si na matu gaw, nang hkrai, nang galaw la na, nang hkrai n mai si ai. Hpa baw de sha mai si ai nga jang, ndai Yawhan laika daw ba 6 daw ji 56 kaw gaw, ndai gaw myen hku gaw, ငါ့အသွေးအသားကို စားသောသူ၊ Karai Kasang a mungga hpe atsawm sha hkam la, myit mang, htai lai, hpyi, dai zawn re n re nga jang gaw, dai gaw nang Yesu hta noi nga ai n re, asi si na lakung mung n re, lang lang gaw lakung lakying mung kap gaw kap nga, asi n si ai, latung masha gaw nga, dai zawn re wa rai. Dai hku re ngu ai hpe mu ai. Yawhan, ya hti daw nga, Yawhan 15, kaji 4 kaw na 7 dai lapran kaw mung, dai matu Yesu hta jung na matu, dai kaw noi na matu, jung na matu, noi na matu, jung na matu, noi na matu, dai hpe sha. Jung ai noi ngu gaw, ya Yawhan laika daw ba 6 daw ji 56 kaw tsun ai gaw, Madu Yesu gaw asak muk, asak hka hpaw nga jang gaw, dai hpe n lu n sha ai ni gaw n mai. Yesu Hkristu tsun ai matsun maroi, dai hpe n hkan ai ni gaw n mai ai ngu ga rai nga. Jung ai, gaw ngu ai, dai hpe gaw n lu n sha ai nga jang gaw, dai gaw latung sha gaw nga, lakung kap gaw kap taw nga, rai timung latung sha gaw nga. Dai hpe gaw, myit kaga lakung lakying asi grau si na matu gaw, ra nau dai ni hkrum kau matut, dai hku mung, dai wa si ngu ai hpe, dai hku mung bai. Daw ji 5 hpe bai yu ai shaloi, ngai gaw tsabyi ru madung rai nga nngai, nanhte gaw lakung lakying ni rai nga myit dai, ngai hta noi nga mu, ndai gaw mung, ya noi nga na matu, noi nga na matu, dai noi nga na matu ngu ai, dai hpe tsun taw nga gaw, Madu Yesu Hkristu a asai ashan, dai hpe lu sha na ngu ai dai hpe tsun. Kalang lang gaw anhte asai ashan lu sha nga jang, kaja dai hku na, dai hku na n re, mungga, Madu Yesu Hkristu hku na mungga, dai hpe hkam la na matu dai hpe tsun. Ndai daw ji 5 kaw tsun ai gaw, ngai mung dai wa hta noi nga ai rai yang gaw, dai wa gaw asi law law si wa lu na, kaning rai nme law, ngai hte asi law law si wa lu na matu re ai. Yawhan laika 15:16 kaw wa yu ai shaloi gaw, 16 kaw wa yu ai shaloi gaw, nanhte ngai hpe lata la myit dai n rai, ngai she nanhte hpe lata la made ai rai nna, nanhte gaw pru sa na asi si na hte, nanhte a asi grin nga u ga, ngu nna mung, nye a mying hte Wa kaw nanhte hpyi mahpyi lu la mu ga, nga nna mung, ngai nanhte hpe san da masade ai. Nawku hpung masha langai tai lu ai ngu gaw, dai asi, nanhte pru sa na asi si na hte, nanhte asi grin na matu, dai a matu sha re ai ngu ai hpe, makam masham asi si na matu sha re, kaga matu n re. Kalang lang gaw makam masham asi nga jang, anhte gaw galu kaba, dai hpe shawng san myit dai. Galu kaba na gaw, dai gaw second step. First step gaw, Karai Kasang hpe atsawm hkuhkau chye wa na, dai hpe. Karai Kasang hpe hkuhkau chye wa na ya, atsawm n chye she, hpa n tsang ra, dai ni hte dai ni, nang lu myit ai hku na, chye ai daram hte sha nang sa u, dai ni hte dai ni, galu kaba wa na, dai hpe tsun ai, ngu ai hpe mu ai. Daw ji 6 kaw, 15:6 kaw bai wa yu ai shaloi gaw, ngai hta n jung n noi ai wa gaw, lahkum lakying hpe zawn kabai kau ai hkrum nna hkraw mat wa ai hte, masha ni e magawn la nhtawm, wan hta kabai bang nna, hkru krawp mat ai kaw du wa ai. Htaw, daw ji 2 kaw mung dai lam hpe tsun ai. Asi n si ai lahkum lakying ni hpe gaw kran kau na. Ya mung, daw ji 6 kaw bai wa tsun ai, ngai hta n noi n jung ai wa. Mi yat gaw, noi ai, jung ai, rai timung asi n si ai, dai mung kran kau matut na. Dai gaw n noi ai, dai mung la kau matut na. Tsabyi sun dai, tsabyi hpun makau gaw, sa shut taw nga, dai ni hpe mung la kau na sha. Dai tsabyi hpun gaw wa noi na asi n si ai, dai hpe mung kran kau na sha. Kalang lang wa, anhte makam masham hte seng na, Gara hku na nawku hpung kaw shang lawm lu, gara hku na nang hpung masha lai taw nga, dai madu ma hkyak rai. Dai hpe gaw myit hpung lam gaw grai myit, dai kaga lam gaw grai myit, Karai Kasang a lam gaw nang n myit ai nga jang gaw, sorry. Hpung lam hkum myit ngu tsun mayu n, hpung lam myit nga. Rai timung, nambat langai gaw, Karai Kasang hte nang hte na a makam masham lam, gade, dai hpe shawng myit shawng ai. Kalang lang gaw, anhte hpung lam gaw grai myit rawt grai gaw, grai gaw. Rai timung, Karai Kasang hte langai hkrai hte lam gaw n myit. Ngai hpe Karai Kasang a baw tsun ai i? Karai Kasang ngai hpe ndai nawku hpung gaw hpang de tawn da ai i? Dai ni ngai hpe a baw Karai Kasang a lam hte seng na shachye shachyang mayu ai i? Dai ni hpe myit shangun ai. Dai hku n re nga jang gaw, la kau na, daw kaji 7 gaw, nanhte ngai hta noi nga na, nye ga mung nanhte hta noi nga ai rai yang gaw, nanhte hpa hpyi mayu yang, hpyi mu, hpyi ai hte maren, nanhte madat ya na nga. Htu Mahte laika daw wa 7 daw kaji 7 kaw mung, hpyi mu, akau mu, tam mu nga tsun ai. Dai gaw hpa baw hpe tsun ai, daw kaji 16 gaw, dai lam hpe wa tsun ai. Hpa baw hpe hpyi shangun ai, kalang lang gaw anhte hpyi shangun ai nga na, hte hpyi taw nga. Ndai gaw tsun ai gaw, daw kaji 16 gaw sha dai mahtai hpe shi, hpa baw hpe hpyi shangun ai. Nanhte ngai hpe lata la myit dai n rai, ngai she nanhte hpe lata la made ai rai nna, nanhte gaw pru sa nna asi si na hte, nanhte a asi grin nga u ga, ngu nna mung, nye a mying hte Wa kaw nanhte hpyi mahpyi lu la mu ga. Ndai gaw, kyu hpyi ai lu na matu gaw, nanhte gaw pru sa nna asi si na hte, makam masham asi, dai hpe tsun. Nanhte a asi grin nga u ga, galoi mung makam masham hta grin jan, dai hku rai na matu, dai hpe hpyi shangun ai. Nye a mying hte Wa kaw, nanhte hpyi mahpyi ngu gaw, dai makam masham hte seng na hpyi mahpyi, dai hpe tsun. Nye na kyu hpyi ai gaw, anhte nawku shara lu na matu, ya mung nawku shara rai nga ai. Htu Washington State ni gaw nta hkan hte nga ai. Sini gaw hpa baw hpe anhte hpyi ai. Anhte hpyi ai, hpyi ai. Hpyi ai gaw hpyi ai n rai sa. Rai timung, anhte hpyi ai gaw, yaw shada gara de, dai kaw nga. Ya nawku sum mi gaw, ya gaw masha ni gaw, rai timung, anhte masha ni hte n shut na matu, asan sha rai na, rai na matu, dai hku byin shangun yu ai. Dai hku na mung, anhte sa nawku ai ni mung, asan sha kaga hpa n shut lawm na matu, dai hku na, yaw shada hku, gara hku, sum mi gaw, dai gaw ga shadawn ai ni. Kaga lam rai law ai. Anhte Karai Kasang kaw kyu hpyi ya, yaw shada lam hpa baw re. Dai mahtang hte, law law hte hpyi ai hpe lu na matu dai gaw, na yaw shada lam jaw n jaw dai she. Ndai gaw hpyi shangun ai gaw, asi si na matu, makam masham asi si na matu, dai hpe sha hpyi shangun. Ndai gaw matu ai. Bai na daw kaji 8, daw kaji 8 kaw bai wa yu ai shaloi, hpa baw lam bai wa mu ai nga jang she, nanhte asi law law si wa ai a majaw, nye Wa a hpung shingkang dan hkung wa nna, nanhte mung nye a sape ni teng na myit dai. Nanhte asi law law si wa ai a majaw, nye Wa a hpung shingkang dan hkung wa nna, nanhte asi si jang she na Karai Kasang a mai kaja na grau na dan lawm wa, nanhte asi n si nga jang Karai Kasang hpung shingkang n dan lawm wa. Dai rai majaw, tsabyi hpun kaw gaw noi, asi gaw n si nga jang, dai tsabyi hpun hpe jahpoi, nang masha ni jahpoi na matu kap taw nga, dai sha rai nga. Hpung masha gaw rai taw nga, kaga hpunau ni hte arau nga ai shaloi, kaga hpunau ni gaw grau myit su taw, hpa nang a masha hpe karum ai, tsawra myit madun ai, ga tsun shaga ai, grai hkrat. Anhte masha gaw masha ni hte kanawn ai, n-gup ga mung lami kyam ai, raw na lai mung anhte gaw ing-gyeng law ai. Dai zawn re nga jang gaw, anhte hpe masha ni yu ai shaloi, gara hku yu na, Karai Kasang ngu ai alak mi, a n lak lai ai dai hku rai ma. Anhte kamsham ai Karai Kasang, hkrung ai Karai Kasang nga ai re majaw, laklai ra. Masha ni yu dat jang laklai ra. Masha ni hte kanawn mazum jang laklai ra. N laklai ai me nang makam masham Karai Kasang, hkrung ai Karai Kasang, hkrung ai Karai Kasang, hpe marawn taw nga. Dai hku n re mu ai, dai re majaw, anhte a mai kaja arawn alai, anhte a makam masham a asi hpe yu na she, anhte a Karai Kasang hpe masha ni rau na, chye wa na, mau wa na. Ya, anhte hku na dai hku masha ni n mu ai nga jang gaw, lama mi shut taw nga. Hpung masha hpung kaw gaw grai lawm ai re. Rai timung, Yesu ne, asi n si ai majaw, latung shang taw nga ai, lakung hte wa hpung ai. Dai hpe, ndai gaw, Mahte laika daw kaba 5 daw ji 16 kaw mung ndai lam hpe tsun ai. Mahte laika daw kaba 5 daw ji 16 kaw. Dai rai nna, masha ni gaw nanhte a kaja ai bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun da mu law. Madu Yesu Hkristu bum sa na tara hkaw ai, de a yaw shada lam gaw, nanhte a mai kaja ai, dai hpe masha ni mu nna, Karai Kasang hpe shagrau sha-a wa na, shanhte a man e nanhte nhtoi, tai na, dai hpe tsun ai ngu ai. Dai rai majaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai, kaw na hpang kaw na i, mai shadam na mai ni hpai hpang ai sa. Jak shara wa ndai de nau myit lawm a na makau kaw ma ni tsup ai n chye gaw na. Chyeju ba. Ya daw ji 8 kaw anhte yu ai shaloi gaw, dai wa gaw, dai wa gaw, dai nhtoi, n rai. Nanhte a si law law si wa ai a majaw, nye wa a hpung shingkang dan hkrung wa nna, nanhte mung nye a sape ni teng na myit dai, asi si na matu re. Anhte hpe hkye la ai, asi si na matu re. Makam masham asi si na matu, kaga asi hpe n tsun ai, nang sut su nga mai wa ai dai hpe n tsun ai, makam masham asi, makam masham nang hta, nang hpe yu dat ai shaloi, gade masha ni chye ai, makam masham hta noi ai n noi ai masha ni chye ai, tinang hkum tinang mung atsawm myit yu jang chye ai. Nang nang gaw, anhte makam masham hpe anhte gaw, gara lam hku na myit hpe hku na, kalang na gaw, ya de tsun myit hta hkra ai, ja gumhpraw lu, bungli ni grai asin di jang gaw, Karai Kasang a chyeju grai hpring ai zawn, hpa n lu ai ni gaw Karai Kasang a chyeju n lu ai zawn zawn bai rai wa. Nawku hpung labau, chyum labau ni hpe bai hpyi yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu hpa lu su ai n rai nga hkra, shi dalaw ingdai hpe hku rai nga, shi hpang hkan ai ni hpa n lu, nta jinghkut jingyan, hpa dai ni gaw chyeju n hpring ai gaw i? Kalang lang anhte myit, hpung masha ni myit na chye ai ngu ai hpe tsun dan ai. Dai rai majaw, kaning re aten rai timung, tinang gaw Karai Kasang kaw noi nga ai, dai makam masham asi si na matu hta galaw lu nga ai nga jang, na a asak hkrung lam hta, dai gaw manu dan de Karai Kasang. Lang lang wa dai lu jai, lu nga, lu ayai jang she, Karai Kasang chyeju hpring. Nang de nga ai, rai nga ai ngu gaw, Madu Yesu Hkristu shi a mungga hta rin nga ai. Daw ji 9 kaw bai wa yu ai shaloi gaw, Wa gaw ngai hpe tsawra ai zawn, ngai mung nanhte hpe tsawra made ai, nye a tsawra ai hta maju, jung nga mu. Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang shan hkawng a hkawnau ni matsun ai lam, langai hte langai ga si nga ai, langai hte langai matut mahkai ai, langai hte langai, tsun mi gaw, apyan alan, dai hku rai taw nga, maren sha rai taw nga. Dai zawn, Yesu hta noi ai ni mung Madu Yesu hte apyan alan dai hku rai taw nga ga. Langai hte langai madi shadaw, langai hte langai shanu shingbyi, dai hku na rai taw nga. Ya, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hta shi yaw shada gaw, Karai Kasang a hpung shingkang yaw na dang dawng wa na, shi anhte hpe myit mada da ai. Myit, Esaia laika daw ba 5 gaw, Karai Kasang ndai tsabyi hpun hkai a madung gaw, dai tsabyi asi kaja si wa na, dai kaw na, shi, dai kaw, ndai tsabyi rin na matu, tsabyi ntsin shapraw na matu, dai htum rin mung atsawm sun na matu, atsawm shi galaw da, hkum hkra galaw da. Rai timung, n si wa ai da. N si wa jang gaw, Karai Kasang dai myihtoi ga bai, shagu na shi bai tsun ai. Dan jang gaw, dai tsabyi hpun asi n si ai ngu gaw, tsabyi hpun mahtang she, tsabyi sun madu mahtang she, lama ma ning ra majaw n si ai kun, nga na, san shara rai wa na da. Ya, hpung masha gaw tai taw nga na, dai makam masham asi n si ai nga jang gaw, kadai ra? Woi awn ai sara ra i? Karai Kasang ra i? Dai hku san wa. Karai Kasang maga hku na gaw, mahkra tsabyi nni dum, grai kaja ai nni dum, hkai da ya sai, Madu Yesu Hkristu. Dai rai majaw, ga sau atsawm nan hpun rawng ai ga gaw hkai da. Dan jang gaw asi si nan si. Dai n si nga, htaw kumda ni mahkra hpe mung, grawp kau na, dai kaw na, dai mahkra dai hku na, masha ni kam mara sa galaw kau na. Ya dai ni, makam masham sak hkrung lam anhte atsawm n re ai nga jang gaw, ya, sara shadam ni rai nga. Dai hku tsun na, kadai gaw shadam n dam, dai hpe hkan n tsen ai hku na sha, majan dai hpe n tsun ai rai nna, tsun gaw, ya ting gaw, sara ni hpe nanhte dai hku yu jang gaw, lama wa jaw ai wa hpe sa yu hkrup jang, nanhte gaw atsawm n galaw, jaw ai wa hpe n hti n htang sa yu hkrup jang, dai nanhte gaw she rai wa. Tsun gaw, dai sara ni n jaw gaw shanhte lit, rai timung, anhte hpung masha ni na lit gaw, anhte makam masham hpe anhte atsawm chye da law, anhte a lit hpe anhte atsawm chye da law, dai hku chye ai nga jang gaw, Karai Kasang nang hpe makawp maga. Ya, masha ni kam mara dai hku na galaw shangun kau na, da, Israela amyu masha ni hpe, Madu Karai Kasang gaw dai hku na, atsawm ndai Hkanan mung de woi shang ai ngu gaw, grai kaja na matu, Karai Kasang gade kaja ngu hpe hkam sha na matu, shadan shadawng na matu. Rai timung, Israela amyu masha ni n madat mara, n chye nga ai, dai hku nga jang gaw, da, dai Israela amyu masha ni hpe hpa baw galaw kau ai nga jang le? Dai Esaia laika daw ba 5 dai hpe htum hkra anhte wa hti yu ga. Karai Kasang gade, tsun mi gaw, ရက်စက်မယ်ဆိုရင်လည်း တစ်ဖက်ကမ်းကုန် ဘုရားက mungkan hpe sha-u shahing kau ngu gaw, wan hte nat kau ai. Ya dai myihtoi Esaia tsun ai gaw, nanhte hpe masha ni amyu myu zingri na, amyu myu yam sha na matu, kam mara galaw na matu, masha ni lata gaw nanhte hpe bang kau na. Dai hku na tsun. Dai rai majaw, anhte ndai mahku mara ai, Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu mahku mara ai zawn, anhte mung Madu Yesu Hkristu hte anhte mahku mara ai lam, apyan alan dai hku rai ra. Dai lahta na, dai sha lit, dai lit hpe sha anhte chye. Anhte gara hku bai nhtang na, anhte lit hpe anhte chye. Dai hku n rai na matu, ndai gaw Madu Yesu Hkristu a lam hpe ndai mu lu ai. Daw kaji 10 kaw bai wa yu ai shaloi, ngai gaw nye Wa a ga matsun hkan shatup nna, shi a tsawra ai hta maju jung nga ai zawn, nanhte mung nye a ga matsun hkan shatup myit yang gaw, nye a tsawra ai hta maju jung nga ai. Myit 10, 9 kaw tsun ai, ya, 10 kaw gaw, myit dai lam hpe tsun. Madu Yesu Hkristu Karai Kasang a ga hpe atsawm madat ai zawn, nanhte mung Madu Yesu Hkristu a ga hpe atsawm madat ai rai yang gaw, asi law law si wa. Dai hku n re nga jang gaw, kaji 11. Nye a kabu gara ai myit nanhte hta rawng nga na hte, nanhte a kabu gara ai gaw hpring tup wa na matu ga ndai ngai nanhte hpe tsun da made ai. Karai Kasang a kabu gara ai ngu ai, nanhte hta hpring tup. Karai Kasang a kabu ai ngu gaw anhte myit dat yu shaloi, masha langai a kabu ai anhte ra ai. Karai Kasang a kabu ai grau mai kaja ai, dai hpring tup wa na matu. Yawhan laika 17:13 gaw dai tsun ai, Yawhan laika daw kaba 3 daw kaji 29 gaw dai tsun ai. Karai Kasang a kabu gara ai, ngwipyaw simsa ai nanhte hta hpring tup wa na matu, hkum tsup wa na matu. Dai hku hkum tsup wa ai, dai asi hpe tsun ai. Dai hku hkum tsup wa na matu, dai asi si wa na matu, nanhte hpyi u. Hpyi ai nga jang, dai yaw shadang shada lam n jaw ai dai hpe n hpyi shangun ai. Dai hpe mu lu ai, ngu ai hpe mu lu ai. Ndai daw kaji 12 kaw na, ndai 17 kaw bai yu ai shaloi gaw, dai re majaw, 12 kaw na 17 bai hti wa yu ai shaloi, hpang jahtum shada tsawra myit madun na majaw, langai hte langai, sedana i, sedana ngu gaw, langai hte langai, tsun ai. တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် စေတနာထားတယ်။ Langai hte langai tsawra myit madun ai, langai hte langai chye na ya, ya de nan bat kaw tsun ai, langai hte langai chye na ya, nawku hpung kata gaw dai garai n hkyak. Langai hte langai n chye na ya nga jang gaw, hka wa bra wa dai hpe rai na wa. Nawku hpung kaw ngu wa amyu myu lawm ai, madang n bung ai, myit jasat n bung ai, shi background n bung ai. Rai timung, langai hte langai chye na nna, shang lawm taw nga nga jang gaw, dai nawku hpung gaw galoi mung hkrit. Dai hku n chye na jang, dai hku nga jang ngai n kam sa sai law, dai hku nga jang ngai n kam shang lawm sai law nga jang gaw, ra wa na sha, yawm wa na sha. Dai re majaw, nawku hpung kata gaw mayat tsun ai, madung gaw, dai Yawhan laika daw kaba 1 daw kaji 1 kaw na 11 dai lapran gaw rawng ai ga hpe yu ai shaloi gaw, asi si na matu, Madu Yesu Hkristu hta anhte gaw noi jung taw nga ai ni rai sai. Dai hku n re nga jang gaw, anhte hpe kran kau na, wan hta bang kau na, kaman rai mat ai, ngu ai, dai hpe, bai na, dai Yawhan laika 15 htum hkra, anhte htaw 27 du hkra, 18 kaw na 27 du hkra bai wa hti ai shaloi, hpa baw hpe mu wa ai nga jang she, nang dai hku na asi si wa na matu, dai hku asi si wa na matu nang galaw ai, chyi myit si wa ai zawn re nga jang gaw, mungkan masha ni gaw nang hpe n ju na re, makam masha gaw n ju wa. Ya dai ni anhte nawku hpung hta makam masham hta loi mi, ga shaga wa jang, hpa baw re hku na chyawm n ju wa, wa nang hpe di lai wa nga, chyawm tsun wa zawn, dai zawn re ni mung, ngai gaw chyum jawng gaw anhte hkungga, chyum jawng lung ai nga jang, chyum laika hti akyu hpyi, grai aten kaga nau n shama, dai hku nga ai ni hpe, chyum jawng lung ai law malawng hpa baw nga wa. Wenyi, ashe hpa baw nga, wenyi yu yu na ga, ga, wenyi hte seng na shi gaw, dai gaw mana wa ai ga, dai hku na she, chyawm tsun ga. Chyum laika n hti na majoi bram hkawm ai ni hte, hti na kyu mi taw nga gaw, kadai grau mai kaja, alu lu, hpan shanut ai hpe, Yesu mi gaw, ya ndai, Madu Yesu tsun ai, ndai mungga hpa tsun ai, dai rai nga. Makam masham hta nang galaw jang gaw, mungkan masha nang hpe n ju na sha, tsun wa na sha. Tsun wa hpe mung, nang kaga hpa madai hpang na lam hpa n nga, nang galaw ra hpe sha nang galaw. Nang si ra, nang mai kaja, nang tsawra myit madun ra, nang chye na ya ra, dai sha nang galaw. Dai hku nga jang gaw, nawku hpung gaw, lani hte lani, grau na masha ni yu dat ai shaloi asi, grai kaja asi, si ai, tsabyi hpun, dai hku rai wa na re ngu ai, dai rai majaw, ya dai ni, anhte, nawku hpung hta anhte shang lawm taw nga sai, hkum langai kaw rai taw nga sai, Dai re majaw, dai nawku hpung a marang e, masha ni Karai Kasang hpe rau nna shakawn kungdawn wa malu lu ga, dai hpe anhte kaja na asak hkrung ra ai ngu ai. ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ ရှင်ယောဟန်ခရစ်ဝင် အခန်းကြီး 15 အပိုဒ်ငယ် 1 ကနေ 17 ထိ အဲ့ဒီအကြောင်းအရာကတော့ စပျစ်ပင်နဲ့ စပျစ်သီး၊ စပျစ်ပင်ဆိုတာကတော့ စပျစ်သီးသီးဖို့ဖြစ်တယ်။ အဲ့တော့ စပျစ်သီးဆိုတာကလည်း ကောင်းတဲ့အသီးသီးဖို့ဖြစ်တယ်။ အသီးမသီးတဲ့စပျစ်ပင်က အချည်းနှီးဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒါကြောင့်မို့ ခရစ်ယာန်ယုံကြည်ခြင်း၊ ခရစ်ယာန်ယုံကြည်ခြင်းဆိုတာ ဘုရားရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်း အသက်တာကို ကိုယ့်ရဲ့အသက်တာမှာ ထင်ဟပ်လာစေဖို့ဖြစ်တယ်။ ဘုရားရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကလည်း ကိုယ့်ရဲ့အသက်တာမှာ ယုံကြည်ခြင်းအားဖြင့် အဲ့ဒီယုံကြည်ခြင်း၊ ဘုရားကိုယုံကြည်တဲ့ အဲ့ဒီအသက်တာ သီးလာဖို့ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီအသက်တာ ထင်ဟပ်လာဖို့ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီအသက်တာ မထင်ဟပ်ဘဲနဲ့ အသင်းတော်ထဲမှာ ပါနေတယ်ဆိုရင် အဲ့ဒါက ပိုးကိုက်နေတဲ့ အကိုင်းနဲ့တူမယ်။ ပိုးကိုက်နေတဲ့ အကိုင်းဆိုရင်တော့ ဟိုသီးနေတဲ့အကိုင်းကို မရှုပ်အောင်လို့ ခြံပိုင်ရှင်က ခုတ်ပစ်မှာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအရာဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျွန်တော်တို့ရဲ့ယုံကြည်ခြင်းအသက်တာကို ကျွန်တော်ပြန်ဆင်ခြင်ဖို့ဖြစ်တယ်။ ပြီးရင် 17၊ 18 အပိုဒ်ငယ် 18 နောက်ပိုင်းကို ကျွန်တော်ကြည့်တဲ့အခါမှာ အဲ့ဒီလိုမျိုး ယုံကြည်ခြင်းအသက်တာကို ကျွန်တော်လျှောက်သွားတဲ့အခါမှာ ပတ်ဝန်းကျင်က ကျွန်တော်တို့ကို အမျိုးမျိုး ပြစ်တင်ဝေဖန် ကဲ့ရဲ့ အမျိုးမျိုး ဒါကျွန်တော်ကြုံလာနိုင်တယ်။ လောကသားတွေကလည်း ကျွန်တော်တို့ကို မုန်းကြလိမ့်မယ်။ ဒါပေမဲ့ သူများမုန်းတာမမုန်းတာထက် ကိုယ်လုပ်စရာရှိတာကိုလုပ်ဖို့၊ ရှင်ပေါလုကလည်း ဒီအကြောင်းအရာကို ရောမ 12 မှာ ဖော်ပြထားတယ်။ ဘာမှတုံ့ပြန်စရာအကြောင်းမရှိဘူး။ ယုံကြည်ခြင်းအသက်တာနဲ့ပတ်သက်ပြီး ကိုယ်လုပ်ဆောင်နေတဲ့အခါမှာ သူများကိုယ်ကို အမျိုးမျိုးရှုတ်ချတယ်၊ ပြစ်တင်တယ် ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာ တုံ့ပြန်စရာအကြောင်း ဘာမှမရှိဘူး။ ကိုယ်လုပ်စရာရှိတာကိုပဲ ကိုယ်ဆက်ပြီးမှ လုပ်ခြင်းအားဖြင့် အသက်တာမှာ ယုံကြည်ခြင်းအသီး ပိုပြီးမှ သီးလာဖို့ဖြစ်တယ်။ ဘုရားရဲ့ရည်ရွယ်ချက်၊ ရည်မှန်းချက်၊ ယုံကြည်သူသက်တာမှာ ဘုရားရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်း သူများလောကအလယ်မှာ ထင်ဟပ်လာဖို့ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ဒီနေ့ ဆင်ခြင်ခွန်အားယူတဲ့ အသက်တာမှာ ဘုရားရဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်း ပိုပြီးသီးပွင့်လာဖို့ဖြစ်တယ်ဆိုတာကို ဖော်ပြရင်းနဲ့ နိဂုံးချုပ်ပါတယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။